Goodemorjen aula. Grootet Väarajcht hia fa junt to komen un met junt toop en Gott sien Wuat nenkjikjen vondoag un seenen waut hee haft fa ons vondoag. Ekj well soo goot aus Gott mie daut schenkjen deed, hia met metdeelen ut Gott sien Wuat. Wie weeten daut de Bibel, daut es een dikjet Buak, daut es een sea väl Lia fa ons. Un wie haben hia bloos nu een gaunz kortet haulwe Stund, wua wie well een bät Dinja von nu seenen waut hee haft fa ons. Soo, nu mucht ekj, hab ekj doafäa jebäden, ekj weet, jie haben uk jebäden fa vondoag, seenen waut Gott wudd fa ons haben, waut daut mieeschte wudd fälen. Ekj weet daut wie sent aula bedürftich aun disen, wua wie aul von sinjen, von Jesus Christus. Wie sent aula beneedicht aun am. Wie motten aula no am komen un Vejäwunk to kjrieen un daut aunnämen waut hee jedonen haft. Mie es daut lota Tiet wichtja un wichtja jeworden. Mie sprakjt soo väl, no eena kjemt no daut un sajcht, dan sitt eena daut, woo väl weinja eena weet, woo weinich ekj weet von Gott, really, waut hee jedonen haft, waut Jesus daut jekost haft un waut hee aunbeeden deed fa jieda Sinda opp dise Welt un wuaderch wie kjennen jerat woaren. Un opp daut, nu kjeem ekj opp dit, daut es hia een Bulletin seenen, Johanes Kapitel 3, Varsch 14, wie woaren doa aunfangen to läsen. Wie weeten daut en daut oole Buak, en de oole Bibel, ekj meen, Oole Testament, doa es väl von daut Volkj Israel, woo Gott met daut omjinkj en de Wiltnis doa fa 40 Joa, un woo daut Volkj emma wada jäajen Gott jinkj un wia ontofräd. Soo dan, daut es een Faul, doa wia daut soo, daut Gott leet jeftje Schlangen opp Ieed komen un doa storwen väl Menschen aun daut. Un dan säd Gott to Moses, hee sull eene bronzene Stang opprechten un wäa de Stang wudd aunbäden, dee wudd läwen. Un mie es daut von kjlien aun, wan ekj dee en de Billabibel sach, daut Bilt, daut wia mie emma oppjefollen, woo daut jinkj, waut dee dan wudden läwen, wan dee de Schlang wudden aunbäden. Un hia soo en disem Kapitel, dit es nu aul Niee Testament, doa brukt Johanes, schrift hee dit, en Kapitel 14, woa wie waut Varschen läsen, un dan, wan jie de Bibel met haben, daut well ekj metläsen, wan ekj dee oajch läsen doo, ooda Fäla moak, daut es nich mootwellich, wan jie daut uk läsen. Soo, hia sajcht et dit, en Varsch 14: "Un soo aus Moses en de Wiltnis eene Schlang huach opphunk, soo mott de Menschensän uk huach oppjehowen woaren." Soo, daut es een Wadaholen von daut, waut aul väle Joaren trigj dan passieet wia. Un dan sajcht hee, daut aul dee, dee aun dän jleewen, daut eewje Läwen haben. Un dan jeit et äwa hia en Johanes Kapitel 3, 16. Daut es een sea bekaunda Varsch fa ons aula, jleew ekj. Daut sajcht: "Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben." Soo, dis Varsch, ekj weet nich, aus dän uttoschapen, jo, jie kjennen daut veleicht, ekj kaun daut nich. Fa mie es dee soo groot, soo groot aus dee Varsch, you know, doa wudd eena lang kjennen von räden, oba ekj jleew, wie sent sea bekaunt met dän Varsch, oba eemol dee vesprakjt daut, waut aun am jleewen woaren, haben daut eewje Läwen. Un dan de 17. Varsch, Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Soo, daut es uk soo wichtich, you know. Hee haud disen Plon aul von jeher aun. Hee es aulweetend, Gott es aulweetend. Hee wist daut, woo daut wudd romnämen, un disen Plon haud hee dan aul, waut hee sienen Sän wudd schekjen, un von dan aus Adam un Eva opp de Welt wieren un en de Sind follen, von dan wia wie jetrant von Gott, un hee haud oba aul een Plon, daut daut Volkj Israel schaufen deed, daut wia emma een Biltnis von waut doa noch wudd to komen sennen. Aus Jesus Christus hia opp Ieed wia un storf aum Kjriez, dan wia daut vollbrocht. Aul daut haud hee betolt. Un daut es hia aulamank, soo eena wudd kjennen äwa väl different Wäaj doa soo von räden, oba wie haben hia nich soo väl Tiet, woaren bloos kort jefot, wua wie hia waut kjikjen, waut et to ons sajcht. Un om dee to rechten, hee kjeem nich om dee to rechten, oba om dee to raden, wiels hee wist daut wie wieren von Gott jetrant, wie musten jerat woaren. Un en dän 18. Varsch, wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Un dan, wäa oba nich nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Soo väl aus doa bennen en dän Nomen jleewen. Daut es uk wada soo, doa woat väl gonen, wan wie bloos wudden sajen, well, ekj jleew, daut Jesus doa es, daut es mea aus Gloowen. En Jakobusbreef, doa schrift daut en tweeden Kapitel, daut von de Gloowen onen Woakjen es doot. Un daut weet wie, wie motten dit aunerkjanen, daut Jesus Christus jestorwen es fa de Welt Sinden un daut aunnämen, wie motten wada jebuaren woaren, soo aus daut hia en disen selwjen Kapitel, en Johanes Kapitel 3, met wada no bowen, doa Nikodemus no Jesus kjemt un fruach, waut daut brukt, wua Jesus daut explained haft von de Wadajeburt. Wie motten wada jebuaren woaren von Gott, en dän Jeist waundlen, aundasch sent wie doot. Aulsoo bloos wan wie daut sajen, oh, ekj jleew aun Jesus, you know, daut es woa, oba daut es mea to, wie motten uk Woakjen haben un daut bewiesen, wie motten jehuarsom sennen fa waut daut en de Schreft, wan wie daut läsen, dan Läajen haben, wiest ons daut, waut wie to doonen haben, om een jehuarsomet Läwen to fieren fa Gott. Oba de Radunk, daut es derch Jesus Christus, wan wie wada jebuaren sent, wie haben Jesus Christus aunjenomen en ons Hoat, un hee kjikjt no ons, wie bäden am aun, wan wie dän haben, Jesus Christus, dan hab wie eewjet Läwen. Un soo mie, wie dise Varschen sent mie sea groot, daut Gott de Welt soo leeft, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, un uk daut Jesus nich kjeem hia de Welt to rechten, hee wull to raden, hee es de Rada, ons Heilaunt, waut wie brucken toom eewjet Läwen haben. Un ekj hop, wie sent aula bekaunt doamet. Un wan jemaunt nich es, en Gott sien Wuat, daut es gaunz doa, wie motten Gloowen haben un daut jleewen, waut daut sajcht. Un de Heilje Jeist, waut Gott haft opp de Welt aun de Menschen jejäft, dee halpt ons daut to vestonen, waut daut aules meent. Waut, woaren mol met wieda gonen. Un hia en Johanes Kapitel 14, Varsch 6, ekj well bloos dän eenen Varsch doa läsen. Hia sajcht et dit: Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt vom Voda buta derch mie, kjeena kjemt vom Voda buta derch am." Jesus Christus es de Wajch. Wan wie nu sajen, wie kjennen daut aundasch doonen, wie kjennen goanich, wie kjennen bloos derch Jesus Christus, wan wie am haben, dan kjenn wie no däm Voda gonen, komen, derch am. Hee es de Puat un de Wajch un daut Läwen. Un hia woa wie noch eemol en 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 12, sajcht et dit: "Wäa Gott sienen Sän haft, haft daut Läwen, un wäa dän Sän nich haft, haft uk nich daut Läwen. Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Un wie kjennen ons secha sennen, daut hee ons hieren deit, wan wie no waut froagen, daut no sienen Wellen es." Soo, dise Varsch es uk, sajcht väl, wie kjennen daut weeten, wan wie ons vetruen gaunz opp Jesus Christus saten un wie haben om Vejäwunk jefroacht un hee haft ons vejäft, wie haben de Fräd un dän Fräd, de Vejäwunk, waut wie daut weeten kjennen, es hia gaunz kloa, waut hee sajcht, jie kjennen daut weeten. Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, daut es uk, ekj hab nich waut Nieet, ekj hab bloos ut Gott sien Wuat, wua wie hia waut ons toom oppbuen loten, Moot to spräakjen. Un wan doa bie jemaunt es, dee strauchelt doamet, well, en Gott sien Wuat säkjen daut, dee finjt doa, eena mott doa bie studieren un Gott openboat mea un mea. Daut, fa eenje kjemt daut bosja aus, fa eenje, fa mie kjemt daut langsamer, oba eemol, nu spieet ekj mie soo, soo väl mea ekj doa säkjen doo, soo väl jrata woat daut Wuat Gottes, de Krauft waut doa es, un soo väl weinja weet eena, you know, daut soo väl wieda kaun eena daut seenen, woo needich daut es, Christus aus Herr un Heilaunt auntonämen. En Hebräa Kapitel 11, Varsch 6, Varsch 6 sajcht hee: "Oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen." Soo, wan wie nich Gloowen haben aun de Schreft, aun Gott sien Wuat, dan es, you know, dan es daut onmäajlich, you know, dan, Soo, Gloowen mott doa sennen. Wie kjennen von väle Dinja en de Bibel lieren, emma waut de Gloowen deed, waut de Menschen hauden, waut dee aun Gott jleewden. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Soo, daut wia, ekj hop, daut es en jieda een sien Ziel uk, you know, iernstlich no Gott sien Wellen sieekjen un daut jleewen un jehuarsom sennen. Soo, wie haben en dit Läwen, wie haben bloos een Läwen, waut Gott ons to dit jeft, to dise Eewichkjeit, von aus wie jebuaren sent, wie haben bloos twee Wäaj, wua wie woaren gonen un fa aule Eewichkjeit existing, fa emma un emma, daut es de goode ooda de schlajchte Sied, like, wie kjennen Jesus siene Kjinja sennen, ooda dän Soton siene Kjinja, you know, de Hal, weet wie uk, daut daut woa es, un de Hal haft Gott nich jemoakt fa de Menschen, hee haft fa dän Soton un siene Enjel jemoakt, oba wan wie nich Gott aunnämen, wie sent nich woare jebuaren, nämen daut nich aun, dan sent wie doa, wie motten doa rutjerat woaren ut daut Läwen, wie motten wada jebuaren woaren un derch Jesus kjenn wie daut eewje Läwen kjrieen, soo. Wie haben bloos daut eene Läwen, daut to doonen, daut es een kortet Läwen fa aule Eewichkjeit. Daut es uk soo, daut es nich waut Nieet fa jieda een, oba wie motten daut bedenkjen. Un soo es daut uk met ons Kjarpa. Wie haben daut eene Kjarpa, wan wie daut fläajen doonen, daut es een Tempel Gottes. Ekj jleew, daut es uk onse Oppgow, daut wie woaren doonen seenen, daut et soo jesunt aus mäajlich daut kaun doonen. Un wie doonen daut waut achten, nich daut abusen met, wie kjennen too sea schaufen, wie kjennen daut gaunz to dän Grunt brinjen met daut, ooda met Drugs, irjentwaut kaun doa mank komen, waut ons daut Kjarpa, waut Gott ons jeschonken haft, daut eene Kjarpa, daut to Grunt brinjen un dan strauchen wie doaderch, waut wie nich kjennen dee Oabeit doonen, waut hee fa ons haft. Soo, oba, jo, daut es bloos een Denkj halpen hia von doa. Ekj hop, daut mucht eene Erbuunk sennen, daut wie daut waut achten, waut Gott ons jejäft haft, wan hee haft ons aules jejäft, waut wie brucken toom seelich woaren. Un daut wie nich derwen doafäa schaufen, wie derwen ons daut nich vedeenen, daut es een Jeschenkj, wie woaren lota hia jlikj noch äwaläsen, oba waut wie daut waut achten, dise Tiet, dise Jnodentiet, waut Gott ons jejäft haft, daut es eene sea korte Tiet, hab wie hia meamol jeseenen, wan dee daut hia demonstrating doonen, goa nich lang trigj, dan wudd daut jesajcht, wan eena wudd 10 Joa nämen, 10 Staup, un dan es daut een Bildnis moaken von de Eewichkjeit, woo lang dee wia, well, daut es bloos, daut es never ending, daut es soo lang, soo. En dise Jnodentiet hab wie hia bloos daut eene Läwen, daut eemol to doonen, un wan wie daut missen, wan wie daut hia nich haben aunjenomen, dan sent wie jetrant von Gott fa aule Eewichkjeit. Un daut derw wie nich. Un denkjt dan aulsoo, wie sent aula schuldich ver Gott. Soo es daut hia en Reema Kapitel 3, 23, es uk bloos een Varsch, waut ekj doa läsen. Un doa es kjeen Unjascheet, aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun to kort, waut hee bie Gott sennen sull. Soo, doa es kjeena, waut doa onen Gott aunnämen un onen Jesus, waut doa goot jenuach woat sennen met siene Woakjen, waut hee kaun doa aunkomen. Doa es kjeen Unjascheet, sajcht hee. Derch Gott sien Wuat hia, aulemaun haft jesindicht. Wie komen aula kort, soo. Wie haben nich äwareen, you know, eena, dee haft, es met disen Wajch mea jeploagt un haft dolla jesindicht, wudd wie sajen, oba de jratste Sind, waut wie jemols begonen kjennen, es daut, waut Jesus Christus jedonen haft, daut nich auntonämen, daut missen. Waut kaun doa jrata sennen, wan wie daut nich aunnämen, dan sent wie bloos nich jerat. Un daut to schod, daut wie bloos nich ons loten derchgonen en dise Jnodentiet, wua wie bennen läwen. Ekj go hia mol no de näakjste Städ, en Hebräa Kapitel 9, 27. Daut es uk, daut es een Varsch, waut ekj hia well läsen, daut es mea von beschräwen, oba eemol, doa schrift hee, dän Mensch es daut bestemt, eemol to stoawen un dan kjemt daut Jerecht. Daut es nich een Mensch, waut dit woat em Stich gonen. Eemol mott hee stoawen un fuaz no daut, you know, dän Mensch es daut bestemt, eemol to stoawen un dan kjemt daut Jerecht. Daut kjenn wie nich em Stich gonen, wie kjennen daut nich, wua emma wie hia sent, wie sent aula, wua Gott ons woat ver een Jerecht stalen, you know, eenje wudden sajen, wan wie veleicht en Space irjentwua doa bliewen, you know, wie kjennen ons noch nich vestäakjen, wie kjennen daut en de Bibel hieren, wua mea Dichta daut schriewen, wan ekj, dee sajen different Städen, wua dee daut aunjäwen, wan ekj doa sie, dan best du doa, wan ekj hia sie, kaun de Städen nich, groots nich äwadeelt kjrieen, opp eemol, Gott es aulmajchtich, aulweetend, un kjeena woat sikj vestäakjen, oba dee dit woat em Stich gonen. Wie woaren aula ver daut Jerecht komen. Un daut wie ieescht aul läsen, wan wie Jesus Christus aunnämen, dan derw wie nich derch daut Jerecht, wua wie wudden veuadeelt woaren fa de Hal, wie kjennen daut aunnämen, un wan wie daut oba nich aunnämen, dan sent wie aul jerecht. Wie sent dan aul jeseparated von Gott, wan wie daut nich aunnämen. Soo, doa jankat mie vondoag bloos von to räden, von Jesus Christus, bloos ons Moot jäwen, wan wie dän kjanen un wie gonen met am, bloos mootich wieda. Un wie weeten, daut Läwen es nich emma leicht. Wie haben hia veschiedne Schwierichkjeiten, wua wie met strugglen un derchgonen. Wie weeten, daut de Enemy, de Soton, dee prooft ons, dee es soo aufjenstich fa daut, waut Gott fa ons haft. Un hee es rutjestat em Himmel, hee haft kjeene Jeläajenheit trigj to komen, doa han. Un nu well hee ons to proowen, Roadblocks väatosaten, daut ons daut saul vebieglaten, daut wie daut nich jleewen doonen. Un Gott es oba väl jrata, wan wie ons aun am hoolen, ut siene Henj woat am kjeena rut, woat kjeena am, jo, sorry. Ut siene Henj woat de Soton ons nich rutrieten kjennen, wan wie aun Gott jleewen un aun dicht bie am gonen, wie kjennen en Sechaheit, wie kjennen secha met am gonen. Hee haft dän Heiljen Jeist ons jejäft, daut es een Help, een Treesta. Un waut wie dit eene Läwen, waut Gott ons jejäft haft, waut wie dee Tiet utkjeepen un een säajnungsvollet Läwen kjennen fieren. Hee haft ons daut jejäft, waut wie daut kjennen siechvoll un kraftvoll derch am gonen met am toop. Daut es Reema Kapitel 1, see, wua jie aul met bekaunt sent, daut es väl beschräwen von woo wie daut doonen, wan wie kjanen Gott un wie nämen daut oba nich aun, wie woaren hia waut Varschen läsen. En Reema Kapitel 1, ekj woa em 16. Varsch aunfangen. Doa sajcht et dit: Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus. Daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Ieeschtens de Juden, wua wie sent nich von de Juden, dan oba de Jrieechen. Soo, wie sent von dee, waut ekj well sajen, von dee Sort, von de Jrieechen, wie sent aulemol aunjeproppt, daut Jesus Christus, dee kjeem mank de Juden un dee neemen daut nich aun, okay, dan woat daut wieda jejäft. Soo, wie sent jlikj doaderch, wie sent aunjeproppt. Un daut wiest ons, woo Gott ons derch dän Gloowen jerajcht moakt un woo de Gloowen emma toonemt, soo aus jeschräwen steit: De Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen. Soo, wan wie dän Gloowen haben aun Gott un wie läwen doa nu, waut wie woaren haben, nich om ons de Seelichkjeit vedeenen, daut nich, bloos wie läwen fa am un Gott jefaulet Läwen fieren, sell wie. En 18. Varsch: Daut es äwaraul to seenen, woo Gott sien Oaja vom Himmel raufkjemt äwa de Gottloosichkjeit un Onjerajchtichkjeit von de Menschen, dee en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen, dee de Onjerajchtichkjeit un de Woarheit unjadrekjen. Un daut saj wie vondoag uk. De Woarheit, dee woat unjadrekjt von de Welt, wan dee nich wadajebuaren sent un blint, wan Gott dän noch nich haft de Uagen opjemoakt, dee sent blint, daut woat unjadrekjt, waut wie wudden jleewen aun Christus, daut drekjen dee rauf. Un dan em 19. Varsch, waut eena von Gott weeten kaun, weeten see, soo see weeten daut, daut doa eene Schepfunk es, daut es een Gott, wiels Gott haft am daut weeten loten. Soo, daut heet, daut es kjeena, waut daut nich woat seenen kjennen, Gott siene Erschaufunk, waut dee daut nich woaren seenen kjennen, Gott haft am daut weeten loten, sajcht et. Un doa sent wie uk mank. Von dan aus Gott de Welt jemoakt haft, es siene eewje Krauft un Gottheit, dee verhäa nich to seenen wia, vondoag jekomen un to vestonen, derch daut, waut hee jeschaufen haft, soo daut see kjeene Entschuldijunk haben, soo daut sajcht, you know, wie kjennen daut seenen, God's creation all around, daut, even de Sonn schient vondoag un de Räajens un aules, un Läwen un Babys, waut emma doa es, daut, wie kjennen daut seenen, daut kjemt nich von selfst wuahäa, daut es erschaufen, daut haft Gott. Un dan 21. Varsch: Un wan see Gott uk kjanen, see jäwen am nich de Ea aus Gott. Soo daut es, väle wudden sajen, wan dee jleewen nich aun Gott, see jäwen am nich de Ea fa waut Gott siene Ea wudd sennen, waut wie am wudden danken fa daut, waut hee jeschaufen haft. Un haben am nich jedankt, sajcht et. See jeewen sikj en äa Denkjen met vekjieede Jedanken auf, soo daut daut Diestre en äa onvestentlich Hoat Äwahaunt neem, soo daut daut, wan see bloos wajchdreien von daut, von de Woarheit un läwen nich fa daut, dan woat diesta, daut Licht jeit ut. Soo, daut es, hee sajcht daut hia oba met, ea aul, daut es kjeen Vejäwen, daut Vejäwen kjenn wie nich, waut wie daut nich jewist haben. Wie haben ons bloos nich jenodat no am, un daut wie ea jeläsen hauden, un no am jesocht un waut hee ons woat rewarding fa daut. Soo, see doonen leewa daut wajchdreien un dan en de 22. Varsch, see jeewen väa weis to sennen, daut see jeewen väa kluak to sennen, oba moaken sikj selfst to Noaren. You know, see moaken sikj, ekj jleew en English translation es daut, see moaken sikj selfst to fools, wiels see jleewen, see sent kluak un sent oba nich, gonen to Schaund met daut, waut see jejleeft haben, daut es nich de Woarheit. Un ekj jleew, wie, wan wie de Woarheit kjanen, wie haben hia Uasoak, dee rut to brinjen un met to deelen. Un de Woarheit, daut es daut eensje, waut doa bestonen, wan wie daut, de Woarheit kjanen lieren. Nich sajen, well, daut wia jane Tiet, nu haben wie eene niee Tiet, nu es daut aul aundasch aus dan, well, doa sent Dinja haben jeendat, oba daut Wuat Gottes un daut haft nich jeendat. Daut es noch krakjt soo un woat uk fa emma bliewen. Doa woat nuscht aun jeendat. Daut es waut Gott jesajcht haft un oppjeschräwen loten, daut es fa ons eene Help un eene Woarnunk un toom wiesen dän Wajch un eene Laump doachten, toom, wua wie gonen kjennen. Un wie woaren hia noch waut läsen ut 2. Petrus Kapitel 1, es uk een sea wieetvolla Kapitel. Woaren hia waut seenen, waut hee hia sajcht, en Varsch 3, 2. Petrus Kapitel 1, Varsch 3. Siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren un toom een frommet Läwen brucken. Soo, doa es nuscht, waut doa fält. Hee haud nuscht mea kunt doonen. Hee haft aules jedonen, hee haft waut von siene Kaunt wudd fälen. De Heilje Jeist hia nenn un ons jejäft un ons haft aules jejäft, waut wie doatoo brucken. Doaderch, daut wie dän kjanen lieeden, dee ons soo väl Goodet tookomen leet, daut hee ons to siene eejne Harlichkjeit beroopen deed. Soo, daut sajcht hee hia gaunz kloa, daut hee haft aules jeschonken un waut hee ons to siene eejne Harlichkjeit beroopen deed. Un derch deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre rikje, wundavolle Säajnungsvespräakjungen, derch dee wie von daut vekomne Läwen kjennen loskomen, soo aus een sintlichet Läwen von daut vekomne Läwen loskomen kjennen, haft hee ons uk jeschonken, daut wie daut kjennen. Wie kjennen een siechvollet Läwen, wie kjennen loskomen von de Sind. Un wua wie kjennen von loskomen, es ons loten wauschen von Jesus Christus, daut aunnämen, daut waut hee jedonen haft, hee betold de Sind eemol fa aul, fa de gaunze Welt. Un wan wie doa wellen von loskomen, hee beet daut aun. Wuarom wie derch de Liedenschoften en dise Welt jebungen sent. Wie sent, toom Deel sent wie jebungen, wie weeten, daut daut Fleesch, daut well emma eene Wajch, wan wie daut nofoljen, daut es nich em Jeist. Wie sellen em Jeist waundlen. Un ekj hieed, wua ekj lang trigj, dan fruach, räd jemaunt doavon, doa haud een junga Mensch jefroacht, waut eena must doonen, wan eena wull sindjen. Un dan haud de Janse jesajcht, bloos daut doonen, waut die jankat, bloos dien Fleesch, waut die jankat, dan daut es aul. Wan daut Fleesch, daut es von, wie sent goanich goot jesonnen von ons Bennekaunt, wan wie, aulsoo onse Natua es, daut es goanich goot jesonnen. Wie motten ons loten belieren von Gott, von dän Heiljen Jeist, un em Jeist gonen. Wan ons Fleesch, daut meist emma soo aus een Kjrich, daut Fleesch wudd sajen, eene Wajch, un wan wie doa han gonen, daut es, de Jefeelen, dee haft Gott ons uk jejäft, wie motten daut nich to Sied saten. Daut es sea wichtich, daut wie doa no gonen, oba daut hia rät daut von en Sinden läwen un soo waut, waut ons soo schwoa aunhenjen deit. Daut hee ons de siene eejne Harlichkjeit beroopen haft, haud wie dan aul jeläst. Un derch deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre rikje, wundavolle Säajnungsvespräakjen, derch dee wie von daut vekomne Läwen komen, wuaraun wie derch de Liedenschoften von dise Welt jebungen sent un Gott siene Natua Aundeel haben kjennen. Om dit to kjrieen, bekjleet jun Gloowen met goode Woakjen. Soo, om dit to kjrieen, daut es uk nich von de Radunk, bloos waut wie siechvollet, wan wie loos wellen von de Sind, Bekjleet junt em Gloowen met goode Woakjen. Jie motten uk en Erkjantnis toonämen. Un dan mott jie uk lieren, junt selfst to beharschen, wuaderch jie staunthaft woaren, staunthaft sennen, met Gottesforcht jebungen sennen un Gottesforcht met sikj breedalich unjarenaunda goot sennen un breedalich Leew, met Leew fa aule Menschen. Et es uk wada soo wichtich, daut wie nich wudden jleewen, daut wie daut soo väl bäta haben utjefiegat, daut wie soo väl bäta sent, daut wie, waut Menschen nich wudden jleewen, wie sellen de Sind sell wie nich leewen, daut es gaunz kloa, oba de Mensch, wie sent aula bedürftich, wie brucken aula de Radunk von Jesus, un daut wie de breedaliche Leew, waut hee hia von rät, waut wie dee wudden eewen, unjarenaunda goot sennen, un breedaliche Leew, met Leew fa aule Menschen. Wan jie dise Dinja haben un doabie bliewen, woa jie june Erkjantnis om Herrn Jesus Christus nich ful un onfruchtboa sennen. Soo, hee sajcht dan, woat de Frucht sennen, wan wie ons doano eewen, un daut saul ons Ziel sennen, wan wie ons Ziel en Jesus Christus, un hee deed, aus hee opp Ieed wia, hee jinkj nich no de Städen soo sea, wua de Huachjelieede wieren. Hee jinkj uk han om an to lieren, oba dee wieren dolla jäajen am. Hee jinkj no soone Menschen, waut doa fäld, no de Kranke. Fa de Kranke wia hee jekomen. Soo, wan jemaunt wudd sennen, wudd sajen: "Well, ekj hab bloos soo oajch jemoakt, you know, fa mie es daut nich." Wan du läwend best un du hast een Leet sennen fa daut, du hast Rot, Gott well, fa soone Jroots es hee jekomen. Wan hee kjeem nich trajcht, hee well ons raden. Un daut bruck wie aula. Wie haben de Jeläajenheit, wan wie noch läwen un wie kjennen no Gott komen un bekjanen daut un fa Vejäwunk froagen un am oppnämen fa daut, waut hee jedonen haft aum Kjriez. Un en sien Wuat, onen sien Wuat studieren, well, daut es bloos een onmäajlich, dan kjenn wie daut goanich vollbrinjen. Wie haben eene sea feine Uasoak, sea en Gott sien Wuat studieren. Hee well ons hia dän Wajch wiesen, woo wie kjennen wiedakomen hia. Waut hee ons wadaholen kaun. Wie weeten daut, daut kaun irjent eene Tiet, wie haben en latste Tiet väl mol jeseenen hia rom ons aulawäajen, doa sent Menschen, eena es oolt, dee stoaft, näakjsta jinja, you know, wan wie jebuaren sent, un dän Dach sent wie aul oolt jenuach toom stoawen, un daut es ons väajesat, eemol to stoawen un nohäa daut Jerecht. Wie woaren hia noch läsen hia en Reema Kapitel 10, Varsch 9. Hia sajcht et, daut es uk een feina, vespräakjenda Varsch: "Wan du met daut Mul Jesus aus Herrn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich." Soo, dit deit uk to mie sajen, dit es nich, waut dee wudden froagen, okay, von wua kjemst du, waut best du, een Mennonit, best du een Mexiko, irjentwaut, daut deit nich froagen, woo, daut sajcht bloos, wan du met daut Mul Jesus aus Herrn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wäa vom Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. You know, daut es, ekj jleew, daut rät fa sikj selfst doa. Daut es bloos, waut daut doa sajcht. Un wan wie daut jleewen, fa waut Gott sien Wuat sajcht, dan es daut nich, du hast nich noch hinjaraun, na, jo, oba weetst du, wäa ekj sie, woo, no, daut sajcht dit, un dan met daut bloos wieda gonen. Un hia es uk wada een gaunz bekaunda Varsch, Efeesa 2,9. Un daut es nich ut Woakjen, soo daut wie doa ons daut nich vedeenen, daut ons woat jemäten woaren met Woakjen fa daut eewje Läwen. Daut es een Jeschenkj. Soo, daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, daut lat kjeen Rum fa ons, waut wie ons selfst lowen kjennen. Doaderch waut hee met Christus Jesus, sorry, doaderch daut wie met Jesus, jo, kom, noch eemol. Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Soo, daut es uk wada daut, de Bekjierunk un daut Aunnämen un dan de Woakjen sellen doa uk, wan eent un daut aundre, daut schauft nich, daut sent toop. Oba toom daut eewje Läwen kjrieen, daut haft nich met Woakjen to doonen, daut es, wan wie daut han aunjenomen, dan sellen de Woakjen uk sennen. Soo, daut es jenuach Jeläajenheit aulawäajen, waut wie daut eewen kjennen un daut sträwen doonen. Like, emma wada, wan eena daut läst, eena kaun daut emma wada bloos hieren, daut de Froag es met soo weinich, waut doo ekj met Jesus Christus? Waut doo wie met am? Daut es waut wie woaren veauntwuatlich fa sennen. Wan wie ieescht hia derch sent, hia en dit Läwen, aul uk, wan wie ieescht ver Jerecht sent, waut doo wie dan? Hast du Jesus Christus, dan hast du eewjet Läwen, hast du dee nich, dan hast du daut nich. Daut es bloos eefach soo kort aus daut. Un hee es oba doa fa en jiedren een, hee well en jiedren een, daut, fa dän haft hee dän Pries jetolt, aus wie daut aunnämen ooda nich. De Pries es jetolt, daut Jeschenkj, daut es to nämen, daut es een Jeschenkj. Un, jo, ekj well noch eemol hia soo kjikjen en dise, wiels en, wada trigj, Johanes 14,6, Jesus säd to am: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Haud wie aul uk äwa jeläst. Un, you know, wan du doamet strugglen deist, du weetst nich woo, well ekj wäm froagen, kaun die wieda wiesen, wua daut Schreft un daut Gloowen, oba daut es dän Gloowen, dän mott wie haben. Onen Gloowen es daut onmäajlich, daut wie daut kjennen doonen. Wie motten daut jleewen, woo Gott sien Wuat, waut daut sajcht, un daut aunnämen. Un froagen, ne toonämen, eena daut, eena läst foaken wua waut, un dan opp eemol dan woaren jewesse Dinja väl kloara to eenem aus dee lang jewast sent. Wua de Heilje Jeist en eenem daut lat, daut eena daut vestonen kaun. Soo, jo, mien Jebäd es bloos fa jieda een, ekj hop, jie muchten Moot jefoat haben wieda, wan jie daut kjanen, han Jesus Christus bloos wieda, un räakjen daut Evangelium wieda, daut es een Evangelium fa ons, waut Gott ons aunbeeden deit, waut wie de Tiet muchten utkjeepen, daut eene Läwen, waut hee ons jejäft haft, un nich daut loten verbie gonen. Un wie kjennen, wan wie daut aunnämen, daut es, moakt hia aul een groota Unjascheet, woo wie hia läwen doonen. De Fräd, waut bloos Gott ons jäwen kaun, dee haft een Void en ons Hoat, wan wie daut proowen to fellen met aul sorten ieedliche Dinja, daut woat, wie woaren never tofräd. De Fräd un Fräd, wan wie dee haben em Hoat, dan es daut, wie aul hia John daut säd von Corny Harder, hee haft de Fräd un Fräd en sikj, dan sent veschiedne Schwierichkjeiten, oba de Fräd es doa wäajen. Soo, de Fräd, un dee kjemt von Gott. Dee well hee, dee jeft hee de Menschen, dee beet ons aun. Soo, mien Wensch un Jebäd es, daut wie dee aunnämen. Ekj woa hia schluten met dit, woaren noch eemol toop bäden aule, un dan go wie wieda. Woaren aule toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes, Herr. Wie sajen die Dank fa disen Dach. Daut es wada een niea Dach, waut wie noch kjeenmol ea haben kunt beläwen, Herr. Wie danken die fa diene Aulmajchtichkjeit un fa dien Bewiesen, daut du aulmajchtich best un aules erschaufen hast. Du hast de Himmels un de Ieed un aules, waut doa bennen es, daut es dient, hast du erschaufen. Herr, wie danken die fa Jesus Christus, daut du am schekjst opp dise Ieed to stoawen fa onse Sind, oba ieescht dän Wajch to wiesen, Herr, woo leeftolich hee wia, de Leew, waut hee bewiesen deed aun Sinda. Hee kjeem de Welt nich to rechten, oba to raden. Herr, mucht daut ons han aunjeschieet vondoag zemorjes, waut du räden deist en dien Wuat, un mucht wie uk no sträwen un daut jleewen, waut du jedonen hast aum Kjriez, Jesus Christus, daut daut de Sindenschult betolt haft, waut wie daut aunnämen un ons loten reinjen von daut un froagen un om Vejäwunk en die oppnämen, un daut wie kjennen diene Kjinja sennen, Herr. Du sajchst, wie kjennen dan diene Kjinja sennen. Du best met ons, du best ons leeftolich, wie kjennen die froagen, un waut wie wellen, wan et en dien Wellen es, dan woascht du daut uk auntwuaden. Herr, mucht wie bloos Moot un Fräd un Fräd, waut du jäwen deist, muchten jieda eena dän han, un uk waut wie dän wieda räakjen, waut wie daut Evangelium wieda spreeden to onse Nobasch, Herr, sporn ons aun, daut wie daut doonen, daut wie nich jleewen, wie sent bäta, wie derwen nich met dän ooda dän waut toop han, wie sent jlikj biem Kjriez, doa wie aule hankomen un die aunbäden. Wie lowen un priesen die fa waut du aul jedonen hast un uk waut du noch en de Tookunft hast fa ons, Herr. Wan wie en Openboarunk läsen, doa es soo väl fa ons noch, waut du ons vesproaken hast, Herr, daut wie ons doa aun daut Ziel hoolen un nich ons hia bloos vetiefen aun dise Welt, waut dee auntobeeden haft. Herr, ekj bäd, daut en jieda eena mucht han Moot jefoat, wieda met die to gonen, Herr. Wie danken die fa dien Heiljen Jeist, waut doa met ons es un bie ons es un blift, bat du ons holen kjemst von dise Ieed hia wajch, bat wie kjennen doa sennen, wua du best. Dit bäd wie en Jesus sienen Nomen met Danksagung. Amen.